Ori wenka okashaba. Ebimuri, ebimuri owaawe toineyo ebimuri kandi oine embuga, tihaine ahu oine ekintu ky'okwe, tihaine ahu oine ekintu ekikurabya. Yes. Kwonka bwakya omuntu munywani waawe yaafa nonda kandi oze kuronda ebimuri kumutwara. Kandi ngu omuntu nomutwarira ekintu ky'okwenda. Ahabwaki abantu nibatwara ebimuri aha bafu? Ngu twaza kumutaho ebimuri. Why ebimuri? Ahabwaki mutakutaho endeere? Iwe orakyebuurize? Ahabwaki mutakuzinga endeere mukazitaho? Ahabwaki mutakukwata nka za wrappers ninga mukazinga nk'ebitengye? Ahabwaki mutakukwata nk'ebintu ebindi? Why ebimuri? Ekintu kirungi. Kwonka 90% y'abanya-Uganda tibakureeba bimuri, tibakukunda na bimuri. Nooreeba omuntu agira ati eki ekimuri kyatukingira mu kiiho, ai bambe omu mbaga. Eki ekimuri ky'okwihaho noomuha esente ati ekimuri ekyo nyowe tinkureeba gye mu kiiho ahabw'okuba takukyenda. Nyowe ningira ngu n'abantu baitu tugume kuri hamwe bakubugana agye aga nimarungi nokunda ebimuri oti aa bakutoza ahatari bimuri yes kwonka omuntu aku nahika agye ati wow ati wonderful yahika ati aha meeza kwonka abantu baingi nibasitama aha meeza takureba kimuri kiriho bakireta ebyokunywa bareta nka muno muno abakunywa amarwa ati beitu eki ekimuri kyacu nkikoraho ki iwe mwana waija iwe oti asha eki ekimuri kyogireyo wakitwara itwe nitwenda amarwa goona nigo gaaza Takukimanya, takukyenda, takukivaluinga. Why? Na n'omuka tabyine. Toine oku orikubaasa kwombeka enju ekaba ey'amategura okwombeka kanyina ekabonera etari surrounded by n'ebimuri. Ebimuri n'ebi tihariho hoteeri, hoteeri erikubaasa kuzaho okabona ngu nk'omushaija hoteeri nungi noteekwa kuba eine ebimuri. Orakimanyire? Kwonka n'okushanga ngu timukubireeba. Okyeza kugaitwa ngu ebishushani nituza kubiteereza hi? Ngu areka ngu hoteeri eine ebimuri nayo nibwo okubyijuka. Ku oraheze kuteeza, ku oraheze kuteeza ebishushani waheza kugaitwa baasi ebyo ebimuri byakomaho. In even in organisations, itwe aha TV West aha twine ebimuri, bakabyara haza ahantu hafunzire. Every time I pass there, noreeba biri omu koona abantu nibakwata aha biteteeya nibakora ki, kwonka omuntu tarikukireeba. Ahh takakacwa takakahereza nk'omuntu nothing. Kwonka ebimuri ni life wakyetegyereza. Kureeba ekimuri nikirabya different colours hariho dokita kutamba omukazi nakunda ebimuri we status ye yoona n'ebimuri wahurira kandi ni dokita w'abaana kyakimanyisa ngu that is the best doctor wahurira. Ebimuri biri aha meeza biri nka nka nikimanyisa ngu n'omuntu murungi omuntu arikukunda ebimuri nari omuntu murungi first of all nakunda nature yes oburungi nibwo obwo manya omuntu omubi reka mu describing omuntu omubi niwe ogwo takukunda bimuri na yaaba nagyenda Fort Portal takaringuriza mu dirisa. We naagira ahenda entebe abyama. Takubaasa kureeba ngu nk'emiti waaba noohingura Kamwengye nk'egi emiti eboneire. Takuraba nk'okuza ishaka akareeba nk'amajaani aa ogwo n'omuntu mubi. Ahabw'okuba ebintu ebi arikuteekateeka ni bibi. Takubaasa takubaasa kureeba Ruhanga akagira ati eh kwonka Ruhanga n'ow'amaani. Akashemererwa ebihangwa bya Ruhanga. Wakyetegyereza? Omuntu atakukunda binyamaishwa, omuntu atakubaasa kukunda nte, ogwo omuntu naakwita. Omuntu atakubaasa kukwata aha nte, atakubaasa kukwata aha mbuzi, omuntu atakubaasa kukwata embwa, akareeba embwa yaaza kubwagura ebibwana byona ebiriho biri innocent akabikwata, akakwata akakapa, akakapa noomanya oku kakukunda abantu kakakweshegyera kakahiriita, you know omuntu takubaasa kugira ngu ijo professor mutakuheereza kutweta ngu tuze kwiha ebyenyanja omu nankana, ogwo n'omuntu mubi. Wakyetegyereza? Iwe otakubaasa kukunda ebyo byona, otakunda Ruhanga ebintu ebi yahangire, toine oku orikubaasa kwija kukunda omuntu. Waheza kukunda ebintu bya Ruhanga ebi yahangire ebitakushushana, nooba omuntu murungi. Kwonka omuntu atakunda muri, atakunda binyamaishwa, otakunda bintu bi Ruhanga yahangire, Ruhanga nakureeba atiine ati, hati ogu omuntu kwonka nobu arifa nyowe ndamutahe. Nabwo n'obu ajunirweho n'omu iguru, na Ruhanga naakangara naye akora ah, beitu ogwo ogwo omuntu ah, akaba ata? Takubaasa ku admiringa anything. Nikwo nkubireeba. Iwe noobireeba ota? Oku mbireeba.